Ndagufeza ikintu mfise. Ndabi ntaco nzi n'ukuri. Esha ni saha. Nayirondeye kuva kera, ndari narayibuze. Ewe yemwe. None ngiyi ndayironse. Kuri urakoze. Ego hewe. Eh? Ha, ngiye gusoroma nzogenda ndavye isaha. Mu gusasa? No mu gusasa. Nanjye nzosasa. nutoraba amasaha. No mu kurya tuzorira ku masaha. Urakoze n'ukuri. Sekure nikiriza, sekure nikiriza, kuri amaboko zize nizaza ndazime zigende zirarira, naburima bambona, naburima bambona. Uti ngagurira Naburya n'isaha. bansaba. Urakoze ya, urakoze cane, nanje ndahiriwe. Ewe none ubwo urabimenyereye none. Uzonyereka we, nta ngorane. Kandi akwereke wewe uzokira gushira ivyo byo kurya mu cumba ahiri nzoheza ndavyimenyera ingene ndayigaburira. Akwemereye ko itazobura ico ndya icirya nkiriho. Okay, hewe ngo ndakwereke rero mu icumba ngira ndayishiremo aho uzohoranye n'uturashiranye amasoro ari mwindi. Oya nukuri urakoze. Ngo ndakwereke. Basha bazi ingene ungiriye neza. Nkurye n'ikigori na kimwe barajingwa wewe barajingwa ingo ico ndakwereka sha. Namaki nako ndaba ibigori hano nanjye ko vyeze kwera. Mahoro. Maho. Urazi ico ndaguhamagariye? Nshaka undabire impenura binge kwitaberewe barajingwa nakubwire bo nari maze iminsi niyumvira ukuntu jewe nshobora kukuvura. Urabona iyo duhuye iminsi yose wamura umuntu w'umujinya. Nari nshatse kukuvura umutima umere neza. Sha mwishwa wanje utamvuye ku mutima. Sha aho ngenza kuguha icupa. Muge iyo mpene yisubiza inyuma uhazutse. Reka ndayisubize inyuma. Yisubiza inyuma uhazutse. Urazi nari nakubonye ahantu wari uri, ego nciye nza. Yego. Reka ndabishire ngaha, araza kuyigaburirira niwazi ingene ayigaburira nahari bikeyi nawe ntungira birayihaza araza kubyimenyera muga ndawuha amazi makeya. Ntoni, Ntoni, za. Urazi aho ndahamagariye? Sinakumvise, urabona ko nagiye ahiherereye. Mahoro. Mahoro neza. Yewe ga yewe hewe. Za. Yakabuye iyi sekuru sinari kumenya niyure. Mbe kuri kusekura umuti winyegeze ni kubera iki? Aha umuti nanga ko abantu n'umugabo wanje ntava awubona aha asha umugabo wanje hezanye isaha iyo saha nama ndayigaburira iminsi yose yamirya none sha ndakubwire iyo saha sindigera mbona ija ku kazu ka sugumwe n'umunsi umwe nagomba mpere ndayiyumve ndayine wa mukobwa we Isaha. None kutwenga nagomba mpere ndayine. Uti umugabo wawe uti yazanye isaha. Yego. Uti none ndayigaburira. Uti none iyo saha ntija ku kazu ka sugumwe. Nta n'umunsi n'umwe ndayibibona. Mbega yemwe nta tugorora ugifise mu mutwe. Ndadufise n'ukuri jewe ndadufise. Aho rero uvuga yuko indya zihera mu nda. Yego nico gituma ngomba ndayine. Mukama wanje we mbega ubwo bwenge mwe mubukura. None burya umugabo wawe ntiyoba yaraguhenze. Yaraguhenze isaha niyirya. Tembere nyumba nibaza ko musigaye muri abakeha bwenge nta kintu. Reka nukuri nkakeha namba ubwenge ndabufise bukwiye. Ewe ndagiye ndagiye yemwe uyu munsi aho ndarara imbavu zataramye. Reka ndaguherekeze. Oya nakabaye gumaho. Yo, reka singuma aha jewe unjanye ifasi have nkurikire data wanje. Umuhungu araha inka yanje icyayo je ntabyo nzi nk'ubu je numva no mu telefone kazima inomero ziwe ndazifise hano 7 9 5 7 0 1 6 9. Uwo muntu murondera ntimushobora kumuronka kuko ari mu kibanza cya kure cyane. Iki umbwiye ngo ari kure sinshobora kumutora. Uze kumumbwirira uti inka yiwe ukabona irapfuye. Urazi yari yambwiye ko inka yanje igwaye, kandi nkubu nagomba ndamuha umuti awuyihe yihende inka yanje imupfane gusa. Nkubu yishinga kuyerera honyene, nkubu si ntakinayikurikirana honyene, yihende imupfane gusa. Aho rero yabisizeho kweri. Ngo ngaburire isaha. Urabona isaha ijya mbere sinirwa ndasenga no gusenga. Ikijuju c'umugore. Ivyo nivyo atazi, yaba yarazi ico nzi. Mugabo amazi niyo atasizeho. Navyo namubwiye yuko nywa amazi, ntavyo namubwiye, ndavyibutse. Ntaco hanyuma niho nzobimenya. Hewe. Ubwo wagiriye nturaheza kuyigaburira abantu bose. Oya sindaheza. Uraheba uyihe bike bike ntibihave binyiniga ntuze ngo yangu mpekure. Hewe. Sa. Ahubwo no. Urabuze iyo uja. Hewe. Sa. Kugira ihage si coroshe. Yego nanjye ndakubwiye nturayiha bike bike ntibihave binyiniga. Anka yawe. Saidia mushingano. Saidia ndashonje inzara irandembeje. Zoba ukoze Imana izogushimira. Urakoze ndagukomeye amashyi. Urakoze rwose Imana iguhezagire. Mugende urugendo rwiza. Yego mama. Mukama w'ikigongo uno munsi ndatomboye umugiraneza arantabaye. Ngo ndaba yampaye. Ewe Bikira Mariya mama 10,000 baka mukama ndamugirene. Ewe mwaha. No munsi mukama ndahawe. Ewe mukama inzara yarinde. Agende data. Ngenda hari nje kwantuze gusuma. Oh, gusuma ikitwumva. Oya. Ngesubire kumuraba data. Amuhaya yatariyo. Tibishoboka. Ndamuhaya yatariyo. Nitwe ndamuhaye 100. Ndamuhaye 10,000. Tarasisi ndamufitiye amahera. Yagize ndamufitiye amahera. None ndababwira ngo iki? Yobaciye aha. Naha. Amahera noranguje umugambi. Agende ntayariyemwo n'amahera 10. Ngira iki? Niyahure. Yewe bite? Nukuhiriwe wana. Ndakuramukije ni bibi. Urashobora gushavura kandi ubona nishishiro ngaho yute. Yehe ugwagwa hajya gwaryoshe. Reka kwicurikira. Ewa nambwiritse ukuri ko ari wowe ntoreye amafaranga yanje. Hamuyampe hama mbone kugira umunezero. Amahera wataye. Je nataye amahera kandi yari amafaranga menshi. Wataye? Je nataye amafaranga menshi angahe? Reka kubabara ntagaruka. Umugenda hajya uraho umuntu muba muzi nanye agusomye hanyuma ishavura ihere. Ishe ajya ugwagwa ruraryoshe nta ngorane. Ndagusavye wigire je kugeza ubu je sinshaka n'umuntu amvugisha. Ndagusavye wigire. Jewe umbwiye gutyo ndakubahiriza, reka nibandanirize jewe karankoye. Uzeye Piyo yaratwaye yakaziye yiwe. Yarayitwaye. Ndamucishemwo umurongo rupfusi nawe. Fusi yarayitwaye. Aho amba. Isigaye niyo kwa Mariko. Mariko. Yego, Mariko ngaha harimo. Yego. Iyi nayo iya Amusiteri niyo kwa Yohani. Mbona rero bataraza kuzitora. Ambwira wagiye adasomye nawe ninde? Emwe hatari hamwe aho abanywera ku ndambi. Oya nukuri ntawe utasomye. Udi karibu. Mahoro. Amahoro, amahoro, amahoro. Ma. Mwaramutse neza mwana. Uracyari n'utwiso. Amahoro. Urabona tuje ibintu no kumenga tuje bihede kandi kaye tuzi. Emwe ko mutaje nyene. Emwe twarabarindiriye. Emwe imodoka twari kuzamo yarapfuye. Yarapfuye. Imodoka yarapfuye. None ko mutadutumye ko kantuze we ngo tuze ku maziko. Kubafasha. Aho bayifunze. Nze bariko baratwenga. Yapfuye mwe muratwenga yarapfuye. Canke murabesha. Amaziko y'imodoka. None ko umuduga wapfuye, wapfuye bawugira. Kandi barahuje ibyiyumviro. N'ingango ibyo ari byo byose ngo tubahereyemo utwo. Oya ninzoga twaciye tumarisha kwa rubanza twari twabatuye. Ziracari mu mutwe ndavyumva. Ya kuva na kera na ba sogokuru. Umuntu abuze ikintu baza guhamba ntiyagenda ariteragiranwa wenyene, harondera abagenzi bakamuherekeza. Arico bahamba ntagenda kucihambisha wenyene. Kuva na ba sogokuru bose bakiriho. Kandi basangiye ibyiyumviro. None mwaciye muja kuyihambisha mwenyene. Yewe. Urabona rero Yohani, urabe neza inzu ukore n'ivyo bakubariye. Hanyuma mugabo ako kantu kajanye uje kuzuba gafitinisha. Oya papa sisubira. Ntusubire. Oya sisubira. Kabike rero. Nyamara murafitinisha ibintu erega burya arahambaye. Reka nakabike. Aha. Jana ayo gutatira. Erega ni mwakaravye. Twakaravye. Ni mubirye. Para kurya mufyinata. Uwo mwana wanje we mutamenyereye kurya ibi. None ko mutarya. Erega ni mubiha amaboko mubirye. Anje mama mbona batabizi. Umuzungukazi wacu we namba yamenyereye bimwe vyariyo bahora ntambatse. Emena ngo ndarya nuko nyene. Ino twirira ibinyene. Erega inosha no kurya ibinyene. Nuko birya nyene. Ndarya nuko nyene. Jembo numenga wewe ntuwurya. None kutaryaga mwana. Je nataye apeti. Niwumvaga wa muhu. Ako ni ka kantu nemenda kubwira wamye ukinisha. Muzanira kantu kiwe. Ha? Sika kandi wamye ukora kuranda kubutsa. Muzanira kapeti kiwe. Ngenda kamuza. None wari wayitaye ryari? Oya genda kukigira mwari kumwe. Umvise? Aho yaje kukigira bari kumwe. Ko gahungu katumva. Emwe. Nimubona? Ni wayitwaye rero. Kora yironye. Zana kantu kabandi wa muhungu we. Ndazanye. Ni mwakira. Ngakarakazanye. Sako. None ko niko gapeti. Ni sako. Sako. None kameze gute? None ni niko gapeti none siko yamanye mu. Je navuze ko nabuze akayabagu. None ni biki? Je nabuze akayabagu. Niko gapeti. Wumva. Kubura akayabagu niko kubura apeti. None simwe muravuga mu bizungu tutumva. Ariko urya mugore nahora ngira ngo abona kure. Icampa nkamubona je. Wahuze ubwayo ntumvirize icyo abivuga. Mugabo muri ino minsi ngo maze iminsi ndamwicura aho twobonana. Basha. Niki kundaba nk'inka yica. Yamboho. None kuramukanya nako. Oya, bwakeye nawe ntibubuze ukwaka n'ukuri. Ariko ndivugana nico gituma ndaguhumutse ko se nabonye yuje upfa. Je nanje ngiye hiyo hakurya, naje sinari nzi ko duhura. Ugiye none birabujijwe. Erega na rumwe nashaka urugendo rugende neza. Uri umwe. Ata wundi twari kumwe. Urambona hivugana wishwe Kuvuga n'akabo. ntibibujijwe Wishwe n'akabonge. N'umwidegemvye w'iwanje. Eka none nciye ndakubona mwiza wanje. Uca bari kuridogera. Jewe uyu. Yego. Mbere uzari. Mbeko nahora mperuka umenga ubona kure. Jewe n'ubu ndi mbona kure. Nkabona wigira Uko nari ndi umuhinga. niko ndi n'ubu. Je n'ubu ndi mbona kure. Nkabona wigira umuntu w'umuhinga. Je mbona kure ntavyo. None ko utamfuhira kandi nagutwaye Je umugabo wawe. ndagufuhire ngo nuko wantwaye umugabo. Wotwara woreka ikironderwa kikaboneka n'umugabo. Kuko si umwe. Wumva uremye? Ndaremye neza kuko ntaho umujana uko azi wawe niko agaruka. Ndakubwira ijambo rimwe nikujinjibura ucumva imbere. Ibi byose n'umugabo Ico wawe nokubwira yabikoze. coco nubwo uronka ku murango nanje mwijoro ndazi ico. Ikironderwa kikaboneka n'umugabo kuko si umwe. Wumva uremye? Ndaremye neza kuko ntaho umujana uko azi wawe niko agaruka. Hanyuma nkakurusha ibi byose. Nawe ukaguma none ubindushije kazi mutankuye mw'itongo. Uri kijuju Ni wewe. uri kirofa wewe, ni uri Uri kirofa 100%. Ako gatoki ko nikundusha Ubaho rero umugabo abana nibyo ndakurusha. Umugabo w'ukuri niwo mubana mu nzu Wambonye? mw'ijoro no ku murango Wambonye? ukamubona. Wari wambonye nyene. Wamuburiye he? Wari wambonye. Ubwo burya neza uraja ngaho ukishima ukaguma uzi yuko ngo ndafise umugabo jewe. Ngo wowe uri n'umugabo wewe. Ndakubwire gatere ingwi gutwara igitungo ikagutanga kuraka. Iyo usanga nakwiteguriye twahuze ubwawe. Mbe wangiriye iki? Urabona Mbe wangiriye iyo seseme. Ibi byose sinabironse ugungaraye ngaho. Nawe ukufyura amaso ngo urahabona. Ibyo ni ibiki? Nibyo nyene wumva. Nabuze ubu ntwazi igitoki kandi ngo mwishira guharira ibyo muharira. Urazi ko byabitoki. Ahubwo urangiriye nabi namusekura. Niyo aba ari cyo muzinanyemo namusekura hamwe nawe ucyo. Genda wikorere cya gitoki ibyo bibiresha. Namba munsema. Canke ni basi wari wanje. Mari, ni kubera ko utanyibukije ko nikoreye ibimeneka. None cyo kutanyibukije ko nikoreye ibitameneka. Nakwibutsa neze nagutwarira ubwenge. None cyo nije nagutwarira ubwenge. Urwo rutwe rwawe menga n'urugunguru ruri gusa. Ubwe wawe bwari bukunaniye, watwara ubwe wanje. Urankengereye rero? Ndagukengereye nyene. Nshuti bakunzi muriko murakurikira televiziyo Ijwi Ngororamubiri ariyo Rumarashavu, turongera tubandanya ano makuru yacu. Ino munsi ku muhingamo hari abakenyezi babiri, umwe yaravuye kuvoma, uwundi avuye gusenya. Uvuye gusenya ashitse yatuye hasi nk'uko basanzwe batura inkwi, uvuye kuvoma nawe aribagira atura hasi nk'uko uwa mbere yabigize. Maze uvuye kuvoma aca atangura gutatira mugenzi we kuko atamwibukije ko yikoreye inkono. Ubwo nyene batana mu mitwe baragwana. Emwe aho bagwaniye nta catsi kizosubira kuhamera kiretse imbwa zimeze amambagwa nk'uko mwavyiboneye. Reka tubandanye n'amakuru ajanye n'inkino. Ejo ku mugoroba niho urukino rw'umupira w'amaguru n'amaboko rwahuza imbwa n'impene. Imbwa kubera ubukerebutsi bwazo kaba karashoboye gutsinda ibitsindo 3-0. Reka tubibwire yuko cari gihagarariye urwo rukino karakayabo. Ubwo nyene impene zishinze kuguma zijebajeba zivugisha ngo me me. Hanyuma rero tukaba tutashoboye kuronka ayo masanamu, muratubabarira kuko mugenzi wacu yabikurikiranye yafashe abika ayo makaseti mu ngodo isa n'imbeba. Akayabo kakaba kaciye kayiba kibaza ngo ni imbeba. Sinshobora kuvyemera. Umukobwa wanje nukosheje 115,000 bamutwara kubera ubwo bukozi bw'ikibi bwabo. Ibyo ni ibiki? Reka shasigaho. Oya nguze kumfasha ariko. Nagufasha ibiki? Nibiki none? Wa mukobwa wanje bamushize mu kintu kimeze nk'igisandugu, aguma avugirayo, bamwugaraniyeyo. Abaki wabamenye? Ni inkozi z'ikibi. Ndamuvugishije ntavuga, aguma yivugira ibintu vyiwe gusa. Nagize ndacavuga baca baranyirukana. None sha, none numva ko ngowe gasha umukobwa nokosheje 115,000 gasha, numva ko wabamenye. Ni inkozi z'ikibi, ntazo namenye. None ndagufasha ikiga yemwe? Cene gufasha kurira gusa, nta kindi. Ewe mukobwa Oya. wanje. Nukuri kose uragowe wewe, jewe nanje. Ewe mwana Kubona wanje. bamwugaranye yemwe. Ewe mukobwa wanje. Bamupfunze. Ewe mwana wanje. Mugabo. None ivyo ntibyumfashije Oya. byonyene ganutse we. Turabe zone de chef, zone de chef arabyene yobigenza siko. None tumuronka hehe? Ntaba hariya hirya y'iwanyu. Canke abajejwe umutekano, abajejwe hariya hose iwanyu ntibariyo. Okay, tugende. Tugende. Yego. Genda urarira. Sinshobora kubyemera. Genda urarira. Genda urarira cyane. Ntawubyemera, ntawubyemera. Rwose. Ntawubyemera. Genda urarira. Yemwe. Cyane. Ni mwebwe turondera, mwebwe nyene mujejwe Nibiki? Nyaruka mu mbari. Urumva. Turabaronde. Yego. Tu, ivyo muriko muragira nibiki? Urumva twashikiwe n'ingorane. Umwana wanje w'umukobwa bamushize mu kintu cy'igisanduku, bamwugaranirayo, aguma yivugira ibintu byiwe gusa, umuvugishije ntavuga nyine. Nshobora kubwira n'umwana wanje baca baranyirukana. None twagomba muze kudufasha ibyo bintu. None bugarane mu gisanduku yapfuye? Oya, arakomeye, aguma avuga amajambo. Nta ngorane, n'ubundi nibyo njejwe kugira ndabe ico nobafasha. Ego, murakoze. Nyaruka tugendeye. Ivyubu biragoye. Biragoye ngo niko. Sinshobora kwemera umwana wanje ingene mukubohera ngaha. Ehera aba namwe. Uyu ni umwana wanje cyane, ntimwanyirukanye none. Uvuye kuvoma nawe. Cyane sinajya mukanya. Je namwirukanye, nabonye reka. Uyu mwana ni uwanje mwashimashije ngaha. Je nako niburiza amakuru. Wewe, ivyo nivyo wamamagaye? None nohera umwana wanje gahema jewe. Nageragira nibi. Mviriza ndakubwira, iyi ni televiziyo. Uyu mukobwa wawe ubona, uragenda umurondera aho wahora umurondereye, ahari ku kazi. Umutamagira meze neza mu mutwe. Uyu arakomeye. Uyu mwana wanje yitwa Jane, je sinshobora kubyemera. Umviriza ivyo ndakubwiye, nta bindi ndakubwiye. Ibi navyo wari bwabonye? Ico kintu mwamwugaranyemo je ntavyo nemera. Oya. Nakubwiye ko iyi ari televiziyo. Bayita imbonesha kure, uvyumvise? Subiramwo. Zikaba zarashoboye gutsinda impene itsinda Kore bitatu kore ku busa kubera impene zishinga ku byo Imbonesha kure. Catugende. Reka kubagora. Ubu yibereye ku kazi. Reka kubagora. Rero kuko Tuzo turabaza. kuronka ayo Iki televiziyo ni kuko mugenzi wacu yagiye gukurikirana. Ewe mukama wanje, jewe nimutse nkuko yankunda. Mwe muca murira rimwe mwese. Ewe mukama w'ikigo. Ibintu vyose mbona ingene w'ikigo. Hari urupfu, urupfu. Amafaranga yo tuzoronka ayandi. Urakayigerageye kudusa. Ewe mukama w'ikigo. Gusa rero wenda gutumereye ugende kwa mata uje kubabikira. Nagende kenzi, uranyaruka ubibamenyesha. Kandi ugende uranyaruka, nivyo muguma mwiga. Ngira baramugaruka. Nyamba mwe bwa mwana none. Genda uranyaruka. Navyumviriza wewe. Ibi. Ibi. Ibi vyirabura. Oya, nawe nibivyira. Ibi niyo biteye imbeba ntiziraba. Uwo mugabo ntuzi umuzimu, uwo arakubwira ko ibyo bitukura navyo. Je nakubwiye ko bibisha. None ibi umvira ibintu ni umvira ibintu n'imbeba zitarya. Ivyo nibikiragiye. Ubabarahe umukobwa wawe hahe. Mbega imivyo n'ibikigaruka? Inge rero wewe kuri umushinga ntahe simba nze kubaza ibyo ari byo. None nk'ubu je noza kubaza ngo nje ndabiherenguye ngo nze kubaza ngo vyagenze gute? Ingwara asha zifata kwihisha. Nawe ushire ku butu uzingere wibaza, genda nawe genda ubaze uzingere aho wohera mu kubaza. None we ntuvuge ko yashitse abika kujya kw'inkoko. Turagwaje Bikira Mariya mawe. None uwo munsi wa mukobwa wewe ugende kugira ngo bazi ivyari vyo cobo turabe ingene twomufasha kumusanga. Wewe uri umuntu abangutse. Erega iyo ni ingwara. None nk'ivyo je nobibaza gute? Nobihera higa no Wewe ugenda uvuga nyene ko yaja abika kujya kw'inkoko. None umubanye agowe woho n'ubu. Naje noba mbaje nkawe. Aho rero wa mugore wanje arazi ubwenge, arazi amasaha. Ari nayo yavuze yuko azohora abanza kuraba. Yampaye nkawe nta na kimwe kiriyo. None we none Sa. Ibi wagize ni biki? Ibiki nagize? Ko atanjye aziriye ubona ndayigaburira iki nkubu? Nari nabishizeyo. Ewe. Sa. None nkibi ni biki? None ni biki? Je ntavyo nagize. Ukuri ntari nabisizeyo. Awe wari wasize yindi. Nari nazisizeyo. Erega hewe yasaha yakutse. Isigaye yigaburira. Hanyuma wabishirayo gushika naho atana amavuta aboneka. None wese ndakubwiye ko yakuze. Raba n'isahani yogeje. Baragutanikira amenyo habe ndakubise. Ukama wanje. Baragutanikira amenyo Ekewe habe umenye bwari ndakubise. ikindi. Oya ba. Oya si kugumura. Kwa kabiri gutanguye haba hageze gutera. Kubagumura kurya. None zimwe z'ibirembo bakora bitera kare. Bugu. Bugu. Nibiki kuhezagiriye? Kwiruka. Ewe. Nibiki? Oya ndahatswe. Nibiki no? Bagomba kunyica. Bande. Nibiki? Oya, oya. Bagira banyice. Bande. Urabona mvuye hariya ku isengero nari mu misa. Ni bande. Hanyuma patiri no Nibiki no? Patiri no bavuze ngo twicishe bugufi. Pati. Nawe wari mwisengero. Mwisengero niho narindi. None patiri ni wavuze ngo twicishe bugufi. Ngo twicishe bugufi, numvise ngo twicishe bugufi. Ntanderuka aho mbere nuko. None ugira ngo niwe bagira biyice. Gumye umutima mu nda si wewe bagira biyice. None si oya si wewe bagomba biyice. Harya avuga ati abakristo baca bugufi. Yabwira wewe. Yavuga none ico niko kiriko kirakwiruka. Oya reka direka. Oya yareka ndakubwire. Harya ntiyaravuze ngo bicishe wewe. Yarabwiye abakristo bose bari mwisengera ati baca bugufi bigaye ibicumuro bakoze. Bigaye ibicumuro bakoze hanyuma Imana ibagirira ikigongwe. Yavuga ati bace bugufi. Niko guca bugufi. Si wewe ntiyari wewe. None nitwa bugufi wewe bakavuga ngo twicishe bugufi. Oya kurikose patiri arakunda abakristo na wewe kandi aragukunda. Yari kabwira abakristo kugira ngo bicishe. Ehe kwicisha bugufi baca bagira gutya. None waruja mu misa ngo umvirize. Narangana vuga numvise ngo twicishe. Humura mu mutima. Oya bugufi. Oya nta na kimwe bugufi n'ukuri. Nta na kimwe. Namwe bwo mugira mu nyicire. Guma hamwe tekereza n'ukuri nta na kimwe. Hamagariye. Rwambwira ngo irajimije. Oya reka nsubire. Reka nsubiremo kuri. Kangahe kose ngo irajimije. Ubwo uwo muntu wafatanije ikinyoma aramukunda kweri. Misi yose aba yamutumye ibyo ambwira. Uwo muntu murondera ntimushobora kumuronka, telefone yiwe irazimije. Utikika ntu. Urumva rero we mufatanije umugambi wo kumbesha. Imisi yose wama yakubwiye ibyo ucumbwira. Ubu rero yakubwiye ngo ucumbwira ngo irajimije. Kandi nkubona agomba ndamubwire ivy'inka yanje ntungiye. Sha kazima iwe ndahatse. Niyabona asubiye kuntora ni nomero zewe ndazitabaguye. Je sindosubira no kumuhamagara. Reka ndarumenagure basi. Jewe ndazi ingene nzomwironderera. Ndazi ingene nzomwironderera. Pu. Misi yose ngo irajimije. Uwundi munsi ngo sinshobora kumuronka. Benyene nyagwayo ngo ruramene. Sinzopfa nsubiriye kumurondera. Maze je tuze twihurire. Ni nk'ico nyereka uwo muntu bafatanije yamatuma. Atuma ngo ambwire ivyo ambwira. Nzosubira. Nzomusanga muhira. Basha mugasome. Menye ko mugahawe n'umukunzi. Yego. Yego nyene. Mugaje ntuvuge je ngo wampaye. None uriko uranwa wayihawe. None iguriye. Uraramukije mukabare bararamutse. Hewe. Turakongeza ibandanye. Je tuva ngaha zikamye. Umviriza rero ndabara. Umviriza ndabatera inkuru. Je mfise umuntu yitwa Kibwa. Namuhaye namubikije inka. Urumva rero je ndamutelefone. Aca arabwira abatuma ngo mubwire ngo ari mu kibanza cakure. Ngo ntushobora kumuronka. Niko aca abatuma. Ahubwo nubu ntabona izi telefone kasha. Nkasubira nkamuhamagara nkumva. None uwo mutabana ntaba ari mu kibanza cakure. Ndamurondere turabe. Erega kure haraba. Reka numvirize ubonaho ingene bigenda. Wongira ndamutora hashira soye. Ngira rita. Aro. None bimwe vya nka yanje bimeze gute? None hoho basuri he? Mu gisagara? Ngwari mu gisagara kwe. Ego uzombwira basi nagomba nze mugako atari huri nta kundi. Urero kubera atarayimenyereye iyi ko ariyo ntiye ubu aritavye. Aritavye ndamutora. Ngo ari mu muji. Inka yanje urumva ntakiyikurikirana. Yarayihevye inka yanje. Ama ngo ndira buse. Ewe, ehena. Ujya si Kibwa. Kibwa? Ego ujya. Ego ni wenyine. Kibwa. We Kibwa. Bahano. Izi mpene ziraca mwiye. Yego zizare tuzishira. Niyoboro yimere siniburaza hiyo. Oya ngo. Bahano. Mubwira ati nukuri. Urazirikana ngaho. Zirika ngaho kuri ico gihe. Yego ndatinga zirika kuri ico gihe. Ngwari mu gisagara. Kibwa. Ngo wicare ngaho. Gutyo nyene niko ukora. Bwa ndi telefone. Mbari ivyo agomba kubarira je sinaje kwicara mwibare jewe. We ndaguhamagaye. Ndagutelefone. Uca ubwira abantu ngo bambwire kuri mu kibanza cawe. Jewe natumye jewe. Ngo ntashobora kugutora. Sinaje kwicara mbarira. Ingo wicare nawe. Jewe nisigo tuhere kwa. Oya turazibona Jesse. Sinaje kwicara. Mbari kibari cyampamagaye. Wawe ngiri. Banza wicare mu bandi. Erega n'abandi baricaye. Icara ngaho. Banza wicare mu bandi. Mbarira. Ariko Gakibwa. Uko niko kwi telefone uko niko ukora. Hemwe mwarambiwe. Twagomba dutahe mbere. Muga murabona imigambi yose twiyemeje ko tumaze kuyikora. Yego. Hasigaye bike bike navyo tuzobikosora. Muga muri iri shirahamwe ryacu ngororamubiri rero hari hagahazi. Twagomba tuzogire siporo. Twagomba tutangura imyimenyerezo tuze turagira siporo. Yego. Emwe mu kibanza cyaba atungana ndabona yuko ushobora ndabereke. Siporo tuzogira igezweho. Iri gutya. Tuzogira gutya. N'ibindi. Subira ngo tura. Subira. Twagize siporo, hanyuma rero tumaze kugira iryo shyirahamwe ryacu, murazi ko dusanzwe turifise n'iyo myimenyerezo mubonye, ni ukuri bizoba byiza. Yego, ndababwira izina Nta katari buze. Nanjye ngomba nze nabona. Iyo myimenyerezo rero, iyo siporo tuzoba tugize bayita akamarashavu. Ingona iva mu ruzi karigata urume, nk'uko hari abatunzi bagunga abakene. Ijunja ry'umugabo ntiri ku bwanwa, n'inka irutwa n'impene urabiye bugasakanwa. Uko vyogenda kose, nta kintu gishemeye kizoshimisha bose. Bizokwama aho uzogenda hose, ugende n'umutunzi dufise ingorane twese. Kugira ngo tujye dukoresha article 15, harabujuje amabanki ayandi babika hanze. Twe turahona nk'ibitungwa kuri bonane, kuko abaraho niboroshye nk'umutwe wa Zidane. Mu ndoto mbona akazoza keza ku Burundi. Ubu benshi n'abakonvoyeri b'inkozi z'ikibi, benshi imibiri yabo imota parfum, ariko imitima yabo ntiri parfait. Nanjye ntunyizere nk'umurwayi na serumu, noba mfise umutima mubi nk'inkono y'umupfumu. Ngo bize baciye ubwenge, jye navyo nemera, nibo batuma ndyama mpagaze nk'igiti cy'ibendera. Nayo intambara benshi yadusize mu macyungu, hari akagwi k'abantu kayirongeyemo inyungu. Politike mbi ni umwuga w'ababeshi bafise intsinzi z'amaraso nk'aba Illuminati. Hageze amatora tuba inshuti n'abagenzi abo, tumaze kubatora tugacika aleji yabo. Hari abanegura abandi bariko baratwara, nabo bahashitse bagakora ivyo baregura. Badukina nk'umupira mu ma système numérique, barahindagurika nka condition atmosphérique. Batanguje imigambwe barasangirika abafete, hageze kurya ibihiye hari abakika escalier yuda. Bizokwama uko vyogenda kose, nta kintu gishemeye kizoshimisha bose. Bizokwama aho uzogenda hose, ugende n'umutunzi dufise ingorane twese. Imana nizohanagura amosozi y'umworo, kuko amategeko yo kw'isi niyambaye ipantaro. Niyo mpamvu mpimba huzuye abadafise amarare, kuko imanza z'abatunzi zikirirwa mu bubare. Manuraharira wa mkluklusiklani vrai fyatu fyatu batazira Babiloni, yankuye mu rugo antwara mu gasho, sans avis de recherche, sans convocation. Kuwivye moto yanjye mpimba atahamaze umunsi, naho ntari hasani ubwo rubanza ruva kuki? Harabiyumvira ko inyishu ibibazo vyacu ari amasoro, bakibagira amasengesho yerekejwe n'ibiganiro. Burya prudence ntikingira malariya, kandi nawe ikingira sida yambaye umusegetera. Ifaranga rirakundwa ariko ntirumuriza impunzi, nk'uko ifana iryoha nimara inyota y'amazi. Itunga riva ku mwana, nshuti yanjye bimenye, n'uwigishije perezida n'ubu aracyakenye. Mushima kuba nyumba kumi ombudsman ahiriwe, avuga bamucyungeye no kujya nta liberté. Mama yakora ivyashara yafuye abihevye, yasanze inyungu aronka zerera mu matagise. Akazi k'ubutaxi vélo niko mbona koroshye, niko kadasaba igitoro, indicateur, permis n'amakasike. Hari igihe utega inkozi y'ikibi ugafata inyamiramabi, cyangwa utetse maketa ugafata umubikira. Mbega bigushikire mugenzi wo bigenza gute? E mama we, ntibikanshikire ha nurudubi. Bizokwama uko vyogenda kose, nta kintu gishemeye kizoshimisha bose. Bizokwama aho uzogenda hose, umukene n'umutunzi dufise ingorane twese. Inyenyi bayita ikenya iriko nyarucari, ikenya bakacita inyenyi kiri ku munwa w'umutunzi. Hari abafata umuziki wacu nk'igikinisho, kuri jewe n'akazi kamijambo ni ration. Umuziki ni impano yanje originale, si photocopie, mfise byinshi binini nk'akabuto ka sinapi. Uwariye agahaga ngo inda yiwe yabaye nto, nawe uwabuze icajya agahagira mu ndoto. Sindi umurasta wa cane, ariko inyama sinkunda. Ibiharage n'imbuto ariko ntibimera mu nda. Ubukene ni hatari nk'ipantaro iroka, bokwiba umugore ufise intumbero yo kubaka. Hari umukobwa yigwaza malariya kuri Saint Valentin kuko afise abakunzi benshi, yosohoka n'umwe gute? Hari utanga isukari, uwundi nawe umukate, hari uwugura ifu, uwundi nawe umukeke. Nyarucara ahemukiwe avuga ko bamuhoye ubukene, umutunzi yahemukiwe mbega nawe tuvuge gute? Ugukunda ntumukunda, n'ukunda ntagukunda. Urukundo nuko rugenda n'intambara idasaba imbunda. We ukorora imbanyi abandi bazibura, ukicuza kuvyara abandi bavyifuza. Birashika maketa akavyara umubikira, nk'uko umusenzi nawe yovyara umushenzi. Ari igihe umucanwa wa Regideso ucika, muganga muri maternité ariko aravyaza. Ndakubaze muganga, bishitse mubigenza gute? Nta ngorane, telefone yanje ifise toroshi. N'urudubi. Uko vyogenda kose, nta kintu gishemeye kizoshimisha bose. Bizogwa muko aho uzogenda hose, ubukene n'umutunzi dufise ingorane twese. Bizogwa muko uko vyogenda kose, nta kintu gishemeye kizoshimisha bose. Bizogwa muko aho uzogenda hose, ubukene n'umutunzi dufise ingorane twese. Yo yeah, na Mkombozi, hasta la victoria siempre. Abahimbawe igihe naronka imoto nibo bababaye igihe yibwa, n'abababaye igihe nayironka nibo banezerewe igihe yibwa. Nk'urudubi Amiri Pro ntibazonkiza Saido, thanks manager Niragira Claude, Pasteri Bagenzi, Saido Taku, Berishiki na Sara Kizito Desideni Baju, niyongeko Titi, hasta la victoria siempre.